nyang luar biasa bak Rasulullah, nyang hana bak manusia. Lhée boh. Nyang peurtama, Rasulullah jeuet meukawen leubeh peuet. Nyan SK nyan pat geuchik tok keu Rasul, geutanyoe hana SK nyan. Adak bak gubernur talakée, "Toh SK siôn beujeuet meukawen limong?" Hana, teukeudi beuteubiet gubernur murtad. SK leubeh peuet tok keu Rasulullah saboh. Nyang keudua, Rasulullah watée neupuasa kon siuroe, kadang dua, kadang lhée. Tok-tok umat Rasulullah nyang sering puasa lagée Rasulullah puasa, Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah. Nyoe mak, ka lôn peugah. Nyan Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah singoh jeuet keu komandan ureuëng inong. Nyan gobnyan meunyoe geupuasa kon siuroe. Pernah bak saboh uroe Rabi'ah geupuasa. Paih geuneuk buka puasa, ka na cagruk-cagruk lam pingan. Neutu'oh cagruk, ulak. Ulak. Jadi paih geuneuk buka puasa, hana meuné jigrob mie, bum, meuhambo ulak. Na beungéh. "Ya Allah, han neubi buka lôn, han neubi buka puasa lôn seupôt nyoe, ya Allah. Ka neuyue grob mie lam cagruk lôn, ya Allah. Ka neuyue grob mie lam kulak lôn, ya Allah. Gét, ya Allah, lôn sambong lom puasa lôn." Nyoe ban takwa keupada Allah. Meunyoe roh digrob cagruk lam mie cupo pulah batée kiban hi. Lakoe-lakoe, lakoe piôh saja alét mie dia. Hana dong bak hakikat geutanyoe, teutap salah mie. Kon Allah yue grob, mie batat cit nyoe. Nyoe ban geudong bak hakikat. Nyan singoh mie mak donoh ureuëng inong geuhôi lé Rabi. Wahai ureuëng inong meunasah pulah batée nyang taat-taat, nyang tôb aurat, nyang taat keupada suami, nyang taat keupada Allah, keunoe jak sajan lôn tamong syeuruga. Uroe dudoe, saban lagée donya si ayah. Na komandan uroe dudoe, saban lagée uroe nyoe. Na komandan regu. Na komandan. Nyang tuha-tuha soe hôi? Abu Bakar. As-sahabi kan nujum iqtadai ihtadaitum. Sahabat Rasulullah nyoe keu lampu komandan mandum. Wahai ureuëng tuha nyang saleh-saleh di kulah batée, keunoe jak sajan lôn tamong syeuruga. Abu Bakar hôi. Kamoe peumimpin-peumimpin nyang adé, keupala SD, keupala SMP, keupala SMA, camat, gubunur, bupati, presiden, soe hôi? Umar. Wahai peumimpin-peumimpin nyang adé, keunoe jak tamong syeuruga sigoe ngon lôn. Na komandan-komandan ureuëng-ureuëng peumimpin, Umar. Teuma kamoe nyang kaya teungku, toke-toke, Usman. Toke nyang paleng hebat, Usman. Abéh harta. Wahai toke, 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 macam toke tu. Toke, toke, keunoe jak. Toke gulée, toke nyoe, toke jih, trok bak toke bajée. Keunoe jak sajan lôn, toke nyang gét. Toke nyang bantu agama Allah, jak tamong syeuruga sigoe ngon lôn. Teuma kamoe nyang muda-muda soe hôi? Ali. Wahai aneuk dara nyang taat keupada Allah, wahai aneuk muda nyang taat keupada Allah, keunoe jak tamong syeuruga sigoe ngon lôn. Trok bak nyang mawoe na awak hôi. Mawoe hana meuho-ho. Wahai nyang mawoe-mawoe, nyang hana komandan, keunoe jak. Abu Lahab hôi. Nyan keuh nyan nyang bahaya nyang meurumpok komandan. Nyan hana pri sweeping, KTP han meurumpok culok lam kih. Ban lewat ikeue Malik Maut, toh komandan, Umar lewat, Abu Bakar lewat, toh komandan Abu Lahab geusé. Ya, neuusahakan bék roh nyan komandan uroe dudoe. Jadi mi ayah sekalian balik bak set. Rasul cukup cinta, cukup sayang kepada geutanyoe. Oleh sebabnya layak dan wajarlah geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neubri Allah kamoe khususnya ureuëng meunasah Kulah Batée, kamoe ureuëng Bireuen, kamoe babandum ureuëng Islam, ya Allah, beurôh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang geusayang, nyang geucinta, nyang geugaséh lé Nabi kamoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hana tuwoe cit kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, mutakaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Nyang lôn tuan muliakan gurée ulôn, Teungku Yusran, imum di Masjid Cot Tarom, Abi Syukri, Serta gurée-gurée lôn nyang laén, Teungku Yusuf, dan mungkin ramé gurée lôn inoe nyang hana. Lôn malam nyoe, uroe nyoe saboh rahmat deungon na neuundang lé ureuëng droeneuh u meunasah Pulah Batée nyoe, rahmat bagi lôn. Nyang peurtama dapat rumpok lom ngon syedara lôn ureuëng meunasah Pulah Batée, nyang keudua dapat meurumpok ngon gurée-gurée ulôn. Mak, kareuna neupeugah lé Allah Taala, mak, ayah, tanyoe amphon desya meunyoe seuring takalon lhée macam. Lhée macam. Nyang peurtama Al-Qur'an. Nyan ayah Al-Qur'an gohlom neubaca ayah. Neubuka neukalon mantong ka amphon desya. Neukalon di Jakarta. Saboh ayat dihina Al-Qur'an neukalon padum juta jitreun ureuëng Islam. Soe grak nyan, soe grak? Hai igrak lé ureuëng, tapi Allah gara-gara dihina Al-Qur'an binasa, ceulaka jih. Al-Qur'an nyan kuramat. Maka jih Qur'an hana meucéh tabaca, takalon amphon desya. Satu. Nyang keudua, wajah mak dan wajah ayah. Neuwoe u rumoh beuseuring neukalon wajah mak, neukalon wajah ayah, nyan amphon desya. Nyang keulhée wajah gurée. Lôn alhamdulillah bak malam nyoe rumpok kalon wajah gurée. Moga-moga beuneubi rahmat lé Allah. Pakon payah tabi penghormatan keu gurée nyang peurtama sekali, mi ayah? Kareuna nyang bri iéleumé keu geutanyoe gurée. Meunyoe hana gurée jeuet tadong inoe. Meu-ureuëng han hi geutanyoe meunyoe hana gurée. Maka jih bék lupa-lupa keu gurée. Bék lupa-lupa. Dan mi, lakée meuáh lôn sabe bak ceuramah lôn meunan lôn peugah. Neupeuturi bak aneuk-aneuk gurée. Supaya aneuk bék sombong. Neuk kadang-kadang neuk kajak u dayah Samalanga, neuk kajak dayah Blang Blahdeh, neuk kajak bak dayah Abu Paya Pasi neuk. Kadang-kadang kajak u Labuhan Haji neuk, oh, kitab Mahli sira kaplueng jeuet kafai, tapi neuk, oh, gurée aleh ba kah nyoe pat di meunasah Pulah Batée aneuk beuh. Bék sombong-sombong ngon gurée aleh ba aneuk beuh. Peuingat aneuk bék sombong. Aneuk, oh, kajak cok, kajak sikula, kajak cok S1 di India, S2 di Qatar, S3 di Amerika, tapi guru SD kah di Pulah Batée aneuk beuh. Bék sombong-sombong. Nyoe gurée. Nyan harôh tabi thée bak gurée. Bék jiôh tapeugah mak, meurukon iman han jeuet teuk meunyoe hana geupeurunoe lé gurée. Maka jih bék tapike hayeue that geutanyoe. Makanya takdim pertama sekali keu gurée bék takheun-kheun, lakée meuáh. Nyoe teungoh pilkada. Nyoe teungoh pilkada. Lôn hana lôn kampanye. Meunyoe lôn kampanye, lôn payah nyoe woe mandum. Hana lôn kampanye. Tapi ingat, nyoe lé geutanyoe bék gara-gara peuleupah naseb gob meuramah naseb droe. Makna jih peue? Bék gara-gara peutheun nyoe peutheun jih paké sabe keu droe-droe. Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla. Sungguh mendapat kemenangan orang-orang yang bersih hatinya. Pakon geubi bala lé Allah? Ureuëng geutanyoe ulée cukôp kuto, até cukôp kuto. Pat nyang duek mupat. Hanyi bumoe Aceh uroe nyoe ngon fitnah, hanyi bumoe Aceh uroe nyoe ngon upat wala ka upat. Nauzubillah, summa nauzubillah. Trok bak nyang tuha mupat. Awai tingat-tingat geutanyoe ureuëng tuha hana geumupat, malah watée tapeugah keu gob lé geutanyoe, "Neuk, bék peugah-peugah keu gob, neuk. Meuratéb neuk, istighfar neuk." Ureuëng tuha lagée nyoe hana lé, gob nyan dikeue tukang peugah keu gob. Nyoe meunyoe na nyang tuha nyang lagée nyan, lôn lakée meuáh. Nyoe ban anco ka nanggroe geutanyoe ngon fitnah. Bék. Leubeh-leubeh takheun keu ulama, bék kheun keu ulama. Bék. Bék. Ulama nyan beutasayang, ulama nyan beutagaséh, ulama nyan labang nanggroe, ulama nyan labang donya. Kareuna geukheun dalam syair, sering lôn kheun keu peuingat kareuna nyoe teungoh masa. Meukrue seumangat haba lôn karang, syair dan nalam rika lôn tuléh. Keuhai ulama bacut lôn peutrang, lôn bri tanggapan meupadum bareh. Dalam tabloid lôn baca disinan, ise hana ban até lôn seudeh. Ulama jinoe tan lé soe sayang, ulah pimpinan masa baroe jih. Watée kampanye jumho jipadan, deungon alasan meunoe ngon meudeh, hana geuikot, hana meuoh ban, teupaksa yoh nyan ulama patéh. Ladôm ulama peureulée sumbangan keu peumbangunan kon geusak lam kéh, geupeugét dayah bubông ka leukang, likot nibak nyan bloe papeuen bintéh, geupeugét kulah leungkap deungon kran. Nyak na keubeursihan adak pih ié glé, hana lé susah tueng ié seumbahyang, watée tawéng kran tinggai theun gaté. Ladôm di ureuëng laén pikeran, meubagoe macam dijak peujayé, akan ulama tan lé disayang, dijeuet peuwayang tan lé digaséh, dijeuet kheun toke atawa cut abang. Narit nyang meunan pakriban seudeh, muhawareh lôn ureuëng Islam, inong ngon agam pikeran beugleh. Kaseb lam karu adek ngon abang, hingga jeuet meucang apa ngon maté. Jigob jireubot kurusi manyang, geutanyoe rakan lagée bupayé. Keupada Teungku bacut lôn peusan, dari lôn tuan aneuëk miet peudeh, bék lé neuikot meusoe nyang padan, sinut beurijang neupoh ngon purée. Nanggroe Alubu geupula Taiwan, ureuëng meudagang nanggroe blang blah deh, óh noe meumada haba meukarang, deungon wasalam ka tamat habéh. Ateueh nan lagu lé ureuëng geutanyoe teutap deungoe, boh paih na paih teutap deungoe. Nyan seungab lagée kaméng tageusuk ata nyan. Ya, ateueh nama, memang meunoe lakée meu'ah. Nyan memang budaya geutanyoe. Ureuëng Aceh galak hikayat. Adak awai watée kheun, "Subhanallah wahdahu wa bihamdihi." Ngon nyan udeb. Trok hidayah. Hidayah keunan. Teuingat teuh, meuseu seucara hikayat teuingat. Bermula makna i'rab di jih keu mubtada. Itu khabar nyan kaedah beutatanda. Oleh nyan la fa'il lahé beutaturi. Meunan keuh. Ya, trok bak ayat. Maka jih mi beuseuring, beuseuring watée tapeurunoe aneuëk lawét nyoe hana lé seucara nazam. Mungkin meunyoe bak dayah-dayah na. Nyan meunyoe seucara nazam, mangat. Nyan. Jadi, aneuëk geutanyoe pih jeuet dikheun seucara dipeurabe leumo. Poma meutuwah, ayah meutuwah, neuyah jok ulôn keudeh u dayah. Bék ayah neuyue hareuta nyang habéh, Allah geumaséh keupada hamba. Bék yue neuhabéh padé dalam krong, Allah nyang tulông di yaumil mahsyar. Bék yue neuhabéh méuh dalam peutoe, Allah nyang gantoe óh Nyoe akhé masa ka bodoh ayah, bék bodoh aneuëk. Neujak peujingeuk rumoh sikula, ka bodoh-bodoh ayah, bék bodoh-bodoh aneuëk. Neujak peujingeuk rumoh sikula. Ka deuh keuh. Bék neujok langai keu tangkai kalam, bék neujok geulam keu tangkai. Nyang peureulée taneuk peugah asai kayat kapah. Puhom. Ha, jadi nyan, mi sekalian, jadi bacut. Ulama tameulakée bak Allah ngon ié mata rhot, beujiôh bala donya bala akhirat, fitnah donya, fitnah akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sangat istimewa penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Camat, boh na hadir hana hadir, penghormatan bak ulôn, Pak Danramil, Kapolsek. Nah, karena nyoe acara di kota. Nah, terima kasih kepada Muspika, Muspida dan Muspika. Terima kasih. Istimewa kepada Pak Geuchik, Gampông Meunasah Kulah Batée yang luar biasa. Sangat-sangat istimewa kepada banbandum panitia. Ya, cit neukalon tanggai lé. 3 uroe 3 malam acara. Krak. Hebat. Nah, hebat. Hebat. Payah peugah hebat. Dari uroe Senin santunan aneuk yatim. Malam Senin, malam Selasa. Malam nyoe malam Rabu. Hebat. Memang Meunasah Kulah Batée nyoe jadi potret Bireuen. Contoh, bisa jadi. Hebat. Bireuen memang hebat. Adak tajak keudeh u Jakarta, hebat Bireuen. Nyan tanoh bundaran HI, awai, ata awak Bireuen. Hotel HI nyan juga bak tanoh awak Bireuen. Trok bak toke sabu nyang rayeuk. Hinan leumoh teuh bacut. Memang leumoh teuh. Tajieb ié dua ni. Hai nyan lôn kheun nyan bék meu'ueng that awak droe. Berarti tanyoe manusia ada kekurangan. Tapi khusus Meunasah Kulah Batée, lôn lhée goe lôn jak keunoe. Ya. Sigoe keu sigoe perubahan. Talôn jak phon ideh mimbar. Ideh. Ol nyan di teungoh. Ol nyan ka permanen. Nyoe hana lheueh-lheueh lé. Ha, hebat, hebat. Ya. Mungkin watée lôn jak ukeue sigoe teuk kursi kon lé lagée nyan. Insya Allah. Mungkin nyoe kana lam planning kursi leupon. Ka meunan? Insya Allah. Dan balée nyoe kon untuk acara lagée nyoe mantong, termasuk tapakai untuk nyang hana bak gob na teumpat. Taduek di Meunasah Kulah Batée, bak teumpat ibadat, tapi suasana lagée dalam taman mini. Lagée bak rek taduek, cit neukalon lé, ada aqua glah ikeue sang susu teuh. Kon peugah beutôi. Cit neukalon. Yuk bak kayée. Ah, jadi alhamdulillah berarti nyoe teumpat nyoe juga rahmat Allah, manfaatkan, syukuri beugét-gét. Dan geutanyoe nyang muda-muda tapeulara. Jadi uroe nyoe kuta nyang ka geubeuntuk lé ureuëng-ureuëng syiek geutanyoe nyoe jaga. Jaga. Malah luar biasa geutanyoe hana talakée sumbangan inoe, hana talakée sumbangan ideh. Oh, luar biasa. Masalah jak jok nyan terima. Hana lom doa tulak seudeukah. Nyan gohlom, gohlom na. Oh, meunyoe jak jok jangankan ié aqua, leumo-leumo cok, hana masalah. Nyan sabab gohlom na doa tulak seudeukah. Tapi bék lakée, berarti kita hana tameulakée. Tanyoe bebas. Insya Allah. Jadi neubri ya Allah kepada panitia-panitia babandum ya Allah. Nyang puroh droe dalam acara nyoe ya Allah. Boh roh sumbang harta, boh roh sumbang teunaga, boh roh sumbang pikiran. Neubri ya Allah bandum-bandum beuasoe syurga. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan kepada ayah-ayah lôn ban bandum, mak-mak lôn ban bandum, nyang mantong neuduek siat bak teumpat nyang berbahagia nyoe sama-sama. Tujuan geutanyoe duek siat mak, taneuk peringati uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi ayah sekalian, bacut, lôn sigohlom lôn peugah haba panyang, malam nyoe hana that sehat. Mungkin ada ureuëng droeneuh hana that sehat cit. Pakon tapeugah meunan? Geutanyoe ban lheueh teujadi gempa. Ya, walaupun kamoe di Aceh Timu di hana rhot rumoh, nyang poh 5 nyan meuri geuleungom meusit. Sama dengan ilôn adak jak keunoe teungoh yo cit, pu ék gempa lom. Nyan nyang phon. Nyang keudua, kadang-kadang su lôn ka paro. Watée lôn peugah bunoe bak gurée, "Gurée, lôn mita ubat bak Cemerlang biôk." "Pakon awai that ubat, gurée?" "Ka paro su." "Pakon paro su, barô dua malam dakwah?" "Kompanyo lawét nyoe. Mazhab kompanyo." Han, tapi inoe hana kompanyo, hana peue preh. Han, tapi payah lôn peugah. Lawét nyoe kompanyo. Ya. Ha, inoe hana kompanyo, hanjeuet. Karena nyoe khusus tapeugét uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kompanyo. Uroe kompanyo. Malam ceramah maka jih paro su. Kadang-kadang teuk han trok target di sinan juga lôn tuan lakée meu'ah, beuraya-raya meu'ah. Saudara lôn ban bandum. Jadi mak ayah sekalian, ayah, geutanyoe hana nyang hana tom tadeungoe sejarah Rasulullah. Bandum-bandum geutanyoe na tadeungoe sejarah Rasulullah. Mungkin dak lôn sampaikan juga ka lheueh neudeungoe. Tapi walau meunan, moga-moga ata lôn peugah nyoe nyang ka lheueh deungoe beujeuet keu ulangan, nyang gohlom deungoe beujeuet keu peulajaran. Bagi ulôn tuan pribadi, teukeudi salah bak lôn peugah, beujeuet seulaku kritikan. Sama dengan hana nyang rugoe dalam penyampaian nyoe. Ulôn jeuet kritikan, nyang gohlom deungoe peulajaran, nyang ka lheueh deungoe ulangan. Ayah, sigohlom lahé Rasulullah, jauh hari, Allah Ta'ala ka neupeusiapkan tanda-tanda untuk lahé Rasulullah. Salah saboh, setelah terjadi banjir di nanggroe Makkah, mon Zam-Zam gadôh. Hana deuh lé. Dalam mon Zam-Zam nyoe hana deuh lé, Allah neupeulempoe Abdul Muthalib. Abdul Muthalib nyoe na kheueh ayah Abdullah. Ya, nyan nan Nabi tujoh, keturunan Nabi nyan tujoh boh nyan wajéb jeuet. Fardu ain nyan kon fardu kifayah. Nabi geutanyoe aneuk Abdullah keu ulangan, wajéb jeuet nyan. Abdullah aneuk Abdul Muthalib, Muthalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah. Adnan ka glah wajéb. Ka. Abdul Muthalib bak watée nyan barô na aneuk geusaboh, Abbas. Abdul Muthalib ayah dalam riwayat na aneuk agam 10 droe, na aneuk inong nam droe. Sama dengan Abdul Muthalib dalam riwayat na aneuk 16 droe. Geupeurintah, "Wahai Abdul Muthalib, tulông gata jak kueh siat sumur Taibah." Sumur Taibah, mon göt. Geutanyong lé Abdul Muthalib lam lumpoe gobnyan, "Pat teuma sumur Taibah nyan?" Hana informasi lé. Singoh geulumpoe lom. Singoh geubalek na. Abdul Muthalib beudôh siat jak kueh sumur Taibah, yaitu sumur Zam-Zam. Deuh leutak. Geukueh. Geujak ngon aneuk geuh, ngon Abbas. Watée geuneuk kueh mon Zam-Zam nyan lé Abdul Muthalib, ilinteung lé awak jahiliyah. "Abdul Muthalib, peue neupeugah nyan?" "Hana reuncana lôn neuk limuh mon, nyoe mon beuseujarah." "Bék, bék peugah nyang kon-kon. Rubah peutong-peutong gara-gara neulimuh mon nyan. Rubah tuhan-tuhan tanyoe, beudôh beurangkat ya." "Ilôn peurintah, ada peurintah beudôh woe. Meukeroyok kamoe ramé-ramé teuk." Teuga jahiliyah watée nyan. Geucok keusimpulan, aneuk geusaboh. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, han sanggob, ya Allah, lôn peupeungeuh mon Zam-Zam lom, ya Allah. Aneuk ilôn barô sidroe, ya Allah. Sidroe aneuk, ya Allah, sidroe awak geureutak ka meublek-blek mata, ya Allah, bèk ilèe-ilèe jih. Hinan kheueh geumeulakèe. Neubi, ya Allah, keu lôn, ya Allah, meusikureueng boh teuk aneuk nyang teuga-teuga nyang jithèe di donya, ya Allah. Barô na aneuk gohlom sikureueng boh teuk. Na trép tapreh aneuk 10 boh? Neujaweueb bagah nyan, bagah tapeugah laén. Na trép? Trép. Ngon tapeurayeuk lom. Nyan kheueh dum nan trép Abdul Muthalib barô geujeuet geukueh balek. Ka rayeuk aneuk-aneuk, ka muda aneuk-aneuk, barô cok cangkôi lom. Na hebat aneuk Abdul Muthalib, krak barang Abu Lahab, na krak. Ithèe donya, dah nan thèe droeneuh donya diakui. Hamzah, krak, krak orang. Preman-preman bandum memang lagèe nyan geumeulakèe bak Allah. Terbukalah sumur Zam-Zam. Di antara aneuk-aneuk Abdullah, di antara aneuk-aneuk Abdul Muthalib, nyoe. Na peuet boh watak, peuet boh utak, watak nyan keuh utak. Man takheun watak bèk gata. Nyang itreun lam ulèe geutanyoe, lam utak geutanyoe. Peuet boh. Nyang phon na ulèe ureueng geutanyoe lagèe ulèe Abu Thalib. Nyoe nyang le, sang meukulah batèe meusipreuk. Abu Thalib, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Adak bak lôn nyoe nyang le. Toh nyan Teungku. Nyoe Abu Thalib lé gobnyan meunyoe agama bèk ganggu-ganggu. Muhammad malam singoh pat dakwah. Imatang Abu. Jak laju, nyan soe nyang lawan kah peugah aneuk keumuen lôn, kupriek jih. Nyang bèk kayue seumbahyang lôn na ka deungoe. Nyoe masalah. Ilôn watèe geupeugah masalah khanduri bunoe hayeu lôn. Kamoe Teungku uroe Senin ka mulai, Teungku malam Lasa, malam Rabu dakwah lom masa aneuk yatim 180 droe, cukup kompak Teungku. Jamaah na le, nyan nyang hana Teungku. Oh, khanduri Abu Thalib nyoe lôn pike lôn.